Abrid yettawi qbala, qbala s igenni, dinna ara naf Ɛisa, ur nettili ara d lberrani. Aytmaten, tiyessetmatin, kunwi d-ittwalin tadwilt-agi-nneɣ, ur tellim ara d lberrani fell-aneɣ, nekkni daɣenni s leḥlawa, s tiẓeṭ, ur nelli ara d lberrani, ur nettili ara d taɛkumt fell-awen. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lbaraka, talwit n Sidi Ṛebbi ɛlayen ad d-ters deg uxxam-nwen, ad tennernum di liman-nwen, u ad tferḥem yal ass. Ass-agi daɣen tikkelt nniḍen, d laṣel n tidet i d-yuɣalen ar ɣur-wen, yid-i gma Ɛli, ad s-iniɣ mreḥba yes-k. Azul fell-ak. Akked Dda Yidir, s idis-iw azelmaḍ, ad s-iniɣ mreḥba yes-k ula d keččini. Tanemmirt. Ula d kenwi, lbaraka n Lmasiḥ ad tili fell-awen di talwit. Amin. Akked lehna. Amin. Ula d kečč ad ibarek Ṛebbi deg-k. Amin. Ṣaḥit a Ɛli. Ihi ass-agi ad nkemmel abrid-nneɣ, ad nkemmel awal-nneɣ ɣef wayen i d-newwi akken di tedwilt iɛeddan, ɣef wayen yeɛnan tamdint n Sudum akked Gumur. U qbel ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, bɣiɣ kan ad s-iniɣ a Ɛli, anda i d-tuzga temdint-agi n Sudum akked Gumur, akkagi, ma nmuqel le plan géographique? Tuska-d di ccerq alemmas akka, leǧwayeh-nni kat, ur nezmir ad d-nini anda, yeɛni s umkan, lameɛna akka lawan-agi kat nezmer ad d-nini d tamurt n Surya, yeɛni. Di tmurt n Surya, di leǧwayeh. Leǧwayeh-nni. Mi kfant, ulac-itent, dayen, sengritent. Ulac-itent, lameɛna nezmer, yeɛni, géographique, xaṭer lawan-nni kat ulac, amek s-qqaren, la frontière neɣ d acu, nezmer ad d-nini ad ilint akka à peu près deg tmurt n Di ccerq alemmas. Ccerq alemmas. Dda Yidir, ma tzemreḍ akka ad ɣ-d-tawiḍ kra ɣef wayen, ɣef wamek Sidi Ṛebbi i yekmaṣa yessenger tamdint-agi n Sudum d Gumur, amek i d-iffeɣ Luṭ akked twacult-is, ma yella kra n win nniḍen i d-iddan yid-sen, neɣ ala? Bɣiɣ ad d-smektiɣ aytmaten d tiyessetmatin acu i d-nenna tikkelt iɛeddan, di tedwilt iɛeddan, belli sin lmalaykat i d-iruḥen ad snegren timdinin-agi, ufan-d Luṭ zdat tewwurt n temdint. Ttrajun, am akken i d-nesla, iɛreḍ-iten, ikecmen s axxam-is. Dɣa akka i tebda, zemreɣ ad d-iniɣ, kkren-d at temdint-nni, walan-d kecmen-d iberraniyen, imdanen ur ssinen ara. Nutni d ḥaca lefsed kan i d wi ceɣlen, ad s-tiniḍ ur sɛin akk ccɣel nniḍen. Dɣa ẓedmen-d ar unat, ar wexxam n Luṭ, bdan leɛyaḍ akkagi, yeffeɣ-d Luṭ ar ɣur-sen, ɛnan-as iberraniyen i d-iruḥen ɣer ɣur-k, nebɣa ad ten-nissin, sufeɣ-iten-id ar dagi. Ini-as: "Ad ken-ihdu Rebbi, atan ddaw leɛnaya-w i llan, kecmen-d s axxam-iw, ruḥet ɣef iman-nwen." Dɣa bdan leɛyaḍ, rennun nutni akka. Dɣa amek ara xedmen, akken i ẓran akkenni ṣṣwab ur t-ssinen lɣaci-agi. Lmalaykat-nni jebdent Luṭ, xaṭer nwan ad wten akk Luṭ-nni, nwan ad glun s-yes. Jebdent, grent ar daxel, dɣa ɣeḍlen-d fell-asen ayen umi qqaren tidderɣelt. Uɣalen ur sekkden ara. D imdanen-nni, ṣṣḥab tamdint-nni i d-yeɣlin fell-asen, bɣan ad ten-wten, bɣan ad ten Bɣan ad kksen fell-asen sser, bɣan ad ten-wten. Dɣa, nniɣ-ak-d, imi skecmen Luṭ ar wexxam-is, dɣa sekkren-d tawwurt deffir akken lɣaci-nni, umbeɛd ɣeḍlen-d fell-asen tidderɣelt. Uɣalen ur sekked wa, yuɣal-asen kullec d ṭṭlam. Ula d tawwurt-nni teɛreq-asen anda tella. Dagi daɣen, Luṭ, amek i d-nniɣ di tedwilt iɛeddan, ma yella netta yeɛreḍ amek ara d-yehder i lɣaci-agi, ad ten-id-yerr s abrid, neɣ akkagi, zemreɣ ad d-iniɣ ulac ayen ur yexdim ara. Ula ma yeɛni ayen yuran, ayen nezmer nɣer di tira iqedsen. Awal abrid iɛeddan, yiwet tikkelt yenna-d Ɛli, lukan ad d-naru lecɣal akk n Sidi Ṛebbi, ayen i yexdem, ayen i d-yenna, wayen ikemmel, ddunit-agi ahat ur tettawi ara tiktabin ad d-yarun ɣef wayen-nni. Ṛebbi yefka-d i wid yextar, irgazen yextar, nnbiyat, i wakken ara d-arun ayen ilaqen, ad ɣ-t-id-ǧǧen i nekni, i wakken ad d-yaweḍ si lǧil, ad iruḥ si lǧil ɣer lǧil. D lewṣaya. Lewṣayat, yextar-d imukan, ayen i ilaqen ad t-nissin, ig ad yili d leḥfaḍa i nekni ass-a, i wakken ad nissin amek ilaq ad neddu deg ubrid n Ṛebbi. Dagi, yura dagi daɣen di tseddart tis 14, deg yixef wis 19, dima di laṣel n ddunit, yenna-d Luṭ iruḥ ɣer iḍulan-is. Iḍulan-is, irgazen n yessi-s, yenna-yasen: "Kkret, ad truḥem syagi, axaṭer Sidi Ṛebbi ad yessenger tamdint-agi." Lameɛna nutni ɣilen d akeɛrer kan i yettkeɛrir. Teqqarem akka akeɛrer? Tikerkas. Yak ur tuminen ara. Zemreɣ ad d-iniɣ ula d iḍulan-agi ines, wigi yuɣen akka yessi-s, llan terbaɛt-nni deg yemcumen akk i yeččuren timdinin-agi n Sudum d Gumur. Ccɣel zemreɣ, din i zemreɣ yiwen xemmem ɣer lweqt-nni n Sidna Nuḥ. Acḥal n lweqt, mačči ccher, mačči yiwen wass, neɣ akkagi, yettḥellil deg-sen, Ṛebbi ixebber-d belli ad issenger ddunit akkagi, ar taḍar akka, nutni ḥesben-t d aderwic meskin, ixuṣṣ-it leɛqel akka, ibennun lbabur deg lexla, anda ulac aman. Dagi daɣen, wigi ḥesben-t d aberrani, mačči d ayla-nsen, ur s-ttḥessisen ara akk. Ihder-d ɣef Ṛebbi-nsen, nutni sɛan Ṛebbi-ten lekdeb. Zemreɣ ad d-iniɣ iɛebden. Ur sɛin ara akk Ṛebbi acku. Ur ẓriɣ ara, sɛan ara, tusemma di ddunit-agi, ayen i tḥemmleḍ, ayen i yewwin ul-ik, izmer ad yili di Ṛebbi-inek. Neɣ aṭik, tusemma, ma tḥemmleḍ mital ddunit, ma tḥemmleḍ leqcuc, ma tḥemmleḍ dduzan akka icebḥen akka di ddunit, ma teǧǧiḍ Ṛebbi, tusemma ulawen-nneɣ, ilaq d Sidi Ṛebbi ara yilin di tlemmast n tudert-nneɣ deg wulawen-nneɣ. D ayla-s i nella, d tixelqiyin-is. Ma yella nekkni nefka ulawen-nneɣ i tɣawsiwin nniḍen, i leḥwayeǧ n ddunit, ittusemma leḥwayeǧ-nni am akken d iṛebbiten-nneɣ, am akken nutni i nḥemmel akteṛ. Ṛebbi ur yebɣi ara akkenni. Dagi, Luṭ yettḥellil-iten. Xaṭer yernu d lmalaykat-nni s-nnan, ini-as, mala, ruḥ ar imawlan-ik, mala tesɛiḍ dagi ayen i k-iqerben akkit, jmeɛ-iten-id i wakken ara ttwaselken. Ɣef wagi i iruḥ iḍulan-agi-ines. Ad ken-ihdu Ṛebbi, atan tetteddu-d tmes ara yessengaren tamurt-agi-nneɣ, tamdint-agi, kkret ad nruḥ. Nutni s wagi, ẓriɣ d acu i t-yuɣen, ihlek neɣ akka, yedderwec. Yeffeɣ-it leɛqel. Ɣef wakka, imi d-yuɣal akkagi, dɣa lmalaykat-nni nnant-as i Luṭ, awi tameṭṭut-ik d yessi-k, ffeɣ si temdint. Nekni, lmalayek-nni ruḥent-d i wakken ara huddent, i wakken ara snegrent tamdint-nni s imezdaɣen-ines. Ur yezmir ad ixalef wawal n Sidi Ṛebbi awal-is, ayen i d-yenna ad t-ikemmel. I Luṭ d ayen i yexdem? Luṭ iḥellel, axaṭer yeẓra, niqal ad iruḥ ar yiwen wedrar akkagi, netta iban-as-d yebɛed, yugad, yenna-yas, amukan ad ruḥeɣ arma d dihin, ur ttawḍeɣ ara ar wedrar, arma la tewweḍ-iyi tmes. Xaṭer mačči d ayen ara yazzlen, ara yerwel, xaṭer f uḍar i ttruḥun, mačči kra, ulac tarewla zdat Ṛebbi, ulac ayen. Dɣa iḥellel-iten, ini-as, ma yella i txedmem lemzeyya, ini-as, i teǧǧem ad ruḥeɣ ar temdint-nni i d-yettbin akka, yiwet tmecṭuḥt, Saɛir, Saɛir. Ṣuɛar, neɣ? Ṣuɛar. Nnan-as, xedmen-as lemzeyya, nnan-as, ruḥ. Nnan-as, tamdint-agi, ur d-nɣeṭṭel ara times fell-as, ur tettengar ara, alamma tkecmeḍ ɣer temdint-agi, ad truḥeḍ, tusma anda ara yemneɛ. Ata wamek, yeɛni, i teḍra dagi ɣef wayen ɛnan lehdur yekkan gar Luṭ akked lmalayek-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Yidir, Ɛli, ma uɣaleɣ-d ar ɣur-k, ayen akka d-yenna akka Dda Yidir, twafqeḍ, bien sûr, xaṭer di tektabt iqedsen i yella. Tesɛiḍ akka kra n wawal i tzemreḍ ad t-id-ternuḍ ɣef teqsiṭ-agi? D tidet, mačči d taqsiṭ. Oui, d taqsiṭ yellan di tektabt iqedsen. Oui, justement, daymi d-nniɣ d tidet, mačči d taqsiṭ, i wakken, yeɛni, ad nẓer amek Ṛebbi yebɣa ad d-yefk, amek s-qqaren, lḥaǧa ad tt-nissin, neɣ lḥaǧa ad tt-njerreb ula d nekni tiswiɛin-agi. Nwala Ṛebbi mi s-d-yenna i Luṭ s lmalaykat-nni, imdanen, au lieu, yeɛni, bac, ilaq ad ilin nutni ad beddlen tikli, ad nedmen deg wayen xeddmen, nihni rennun di lexṣara, ssenddamen Ṛebbi ama kter. Ihi tura Ṛebbi iqsed dayen, yenna-yas imi i d-wwḍen ula ar Sidi Ṛebbi, ar lmalaykat-is, d acu d-yeqqimen i yimdanen-agi kat, acu sen-d-yeqqimen di ddunit-agi kat, tfehmeḍ? Alors, am akken tura yiwen, tura kullec d Ṛebbi i s-t-id-yefkan, tukci n Sidi Ṛebbi, ad yernu yessiweḍ lɛib, amek s-qqaren, yessiweḍ lɛebd, ad s-yekkes sser i Ṛebbi, ula d tezdeg-nni n Ṛebbi yebɣa ad s-tt-yekkes. Tfehmeḍ? Ad tẓer kan lɛebd amdan aniɣer yessiweḍ. Ma twaliḍ cciṭan akken lexdayem-nnes, mačči kan wa ad yessiweḍ lɛebd ad yessexṣer iman-is, ad yessexṣer wiyeḍ, ad yessexṣer ula d Ṛebbi. Dagi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, wagi d yir tikli ur yezmir ara ad iqbel umdan ileḥḥun ɣef leḥsab n tikli n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi, s lekmal-is, s tezmert-is, s lɛaḍima-s, ssiwḍen ad t-id-sseɣlin neɣ ad ssenquqlen tizdeg-nnes. Alors, donc, acu i d-yeqqimen? Ṛebbi yessers-d lqarar-is, amek s-qqaren, dayen, yenna-yak, yefka-d awal, yefka-d awal, ur tezmireḍ ara ad tḥemmleḍ widak-agi. Ur tezmireḍ ad ten-tsellkeḍ, axaṭer mačči d widak i ttendemmin, neɣ mačči d widak i d-yettasen ar ɣur-k. Axaṭer Même ad d-iniɣ, nezmer ad d-iniɣ tura mačči d Ṛebbi i ten-yenɣan neɣ i ten-yesnegren, d nitni i yesnegren tirwiḥin-nsen. Wwin-tt-id ɣef yiman-nsen. Wwin-tt-id ɣef yiman-nsen. Axaṭer d lbaṭel i ɛacen, di lexṣara i bennun, alors, lexṣara-nni i bnan akken fell-asen, teɣli-d fell-asen, iba tewwi-d ahuddu. Lexṣara tettawi-d lexṣara. Tura asmi s-yenna lmalaykat-nni tura ffɣet kunwi, ffɣet, ini-as ur ttmuqulet ara ar deffir. Ur ttmuqulet ara ar deffir, axaṭer ma tebɣam ad tecfum ɣef Sidi Ṛebbi, d axellaq, d win i d-yettaken, ur ttmuqulet ara, ur ttfekkirem ara s Ṛebbi s uhuddu neɣ s nnger. Donc ur ttwalit ara, ne soyez pas témoins. Wagi, yenna-t i twacult n Luṭ. Yenna-as ur ttmuqulet ara, ur ttmuqulet ara ar deffir, ruḥet deg ubrid-nwen, abrid gar wallen-nwen, ur ttmuqulet ara ar deffir. Ad twaliḍ mbeɛd mi ffɣen, Ṛebbi yesserɣ-iten-id, yefka-d takubrit, rɣan akk, ar ass-a taddart-nni ulac wi, yessenger-itt maḍi, ulac wi d-yeqqimen seg-s. Ma d nutni ruḥen, ffɣen si taddart-nni, cwi kan, tameṭṭut n Luṭ. Tameṭṭut n Luṭ tdewwer-d akkagi, akka. Tesɛa-d i zzhir, tesɛa-d i zzhir-nni kan, la curiosité, mbeɛd, voilà, tdewwer-d ar deffir. Ok, Dda Yidir, ini-k, iwehha-yas-d akka yiwen n wedrar, lameɛna Luṭ ur yeẓri, ur yessawaḍ ara s tikli-is ar dinna, neɣ s tazzla-is. Donc, ixtar yiwet n temdint meqqren n Ṣuwar, d tamecṭuḥt. Yettekki seg udrum-nni, neɣ amek ad isem département-nni n Sodom Gomorrah. Ur tengir ara temdint-nni ɣef lǧal n Luṭ, xaṭer d aḥeqqi i yella. I wakken ad iruḥ ar din, ad yemneɛ wamma niqar, tiqi tedda, ur d tamdint ad yesɛi, tiqi tenger. Xaṭer tettikki seg wakal, si tmurt-agi, tusma yettikki n temdinin-agi, Sodom d Gomorrah. Ok, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ kan ad awiɣ kan lewhi, xaṭer Ɛli yebda-d awal, d ayen yeɛnan tira iqedsen. Yeqqar-ak tameṭṭut n Luṭ tezzi ar deffir, xaṭer tuɣ lḥal yefka-yasen lameṛ, lmelk-nni yenna-yasen ur ttezzit ara ar deffir, ur ttwalit ara, amek i d-yeqqar akka, nnger akken Sidi Ṛebbi, amek i yessenger tamdint-agi, lameɛna nettat tɛuṣa. Tameṭṭut n Luṭ, mačči tuzzya-nni tmuqel i wakken ad tẓer d acu i yeḍran. Mačči d amuqel-nni kan i s-d-yewwin i wakken ad tuɣal d asebdad neɣ d ṣṣenɛa n lemleḥ. N lemleḥ. Tuɣal d aẓru, tuɣal d aẓru n lemleḥ. S lemleḥ i ma kan tettwaxdem. Teqqur. Teqqur. Muqel-it, muqel ar deffir, ulamma yenna-yas-d ur ttmuqulet ara, teɛṣa, tamezwarut teɛṣa lameṛ i d-yefka Sidi Ṛebbi. Tis snat, zemreɣ ad d-iniɣ am akken ul-is mazal yeqqen ɣer deffir. Mazal yeɛni am akken iɣaḍ-itt wayen yeḍran. Ɛni tawḍ tḥemmel, ur ẓriɣ yessi-s, neɣ lerbaḥ i tesɛa dinna, ur ẓriɣ, ur neẓri ara, nekkni atan awal n Sidi Ṛebbi ur ɣ-t-id-yenni ara. Ayen i neẓra belli tmuqel, teɛṣa, tmuqel, deg wayagi muqel ar deffir, yettusemma am win ara tettwaqqen. Ur nezmir ara neddu, tettwaqqen ar deffir. Wala, tettwaqqen, ur nezmir ara neddu d Sidi Ṛebbi s yiwen uḍar. Tusemma di tgelda n Sidi Ṛebbi, yiwen uḍar deg ddunit. Yebɣa-yaɣ kamel, mačči d yiwen ubrid, nniɣ-d Ṛebbi yettasem. Ur yebɣi ara ad yebḍu ulawen-nneɣ d ddunit, neɣ d lɣir-nni. Tismin zeddigen, zemreɣ ad d-iniɣ yeṣfan. Xaṭer Ṛebbi d ayla-s i nella, ur yebɣi ara ad izdi ulawen-nneɣ d yiwen nniḍen, d ddunit neɣ d lɣir nniḍen. Ihi, dagi tameṭṭut n Luṭ tuɣal d lmeṣnuɛ n lemleḥ akkagi, imi teɛṣa lameṛ n Sidi Ṛebbi, yernu ul-is yettwaqqen ɣer lerbayeḥ n ddunit neɣ ɣer liḥala i deg tella, am akken iɣaḍ-itt lḥal. Donc Ṛebbi, imi ad d-yini awal, yettkemmil-it. Tusmer ur tuɣal ara deffir deg unad. Yettaǧǧa lweqt i umdan, am wakken i d-nenna yakan nɛedda deg wawal, d acu imi ad d-yaweḍ lweqt, yeɛni tilist i yessebded akkagi, ulac akin akka, awal-is ad iɛeddi. Xaṭer Ṛebbi d aḥeqqi, d aḥeqqi, ur ixeddem ara lbaṭel ɣef umdan, yettaǧǧa-yas lweqt, d acu d amdan i ilaq ad yuɣal s abrid akkagi, ad itub, ad yendem. Akka, a Dda Yidir, Ali, di teswiɛt-agi deg wid i nettidir, tura aql-aɣ di lɛehd ajdid, ur nelli ara di lɛehd aqdim. Sidi Ṛebbi, est-ce que yeṭṭef-d toujours akka, zemreɣ ad d-iniɣ lɛeqliya-agi, meḥsub uhuddu temdint, ma ad iḥḍer ad yili akka ccwal, neɣ ma ad iḥḍer akka ad yili ddnub meqqren, iwjed i wakken meḥsub ad ihudd tamurt, taddart neɣ tamdint, ɣef wayen yeɛnan ddnub, neɣ yezmer ad t-yesɛef, ad yeǧǧ akken ad lḥun lecɣal? Ẓriɣ, lɛahd aqdim neɣ lɛahd ajdid, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d: "Usiɣ-d ad kemmleɣ, ur d-usiɣ ara ad rẓeɣ lɛahd aqdim." Yeɛni, Ma wayek Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ad iɛac neɣ ad yappliki la loi ancienne. Ad tt-ikemmel. Ad tt-ikemmel. Ur tt-itthuddu ara, ur s-issenqas ara, ur s-itekkes ara. Ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi tazwara, d ayen ass-agi, d Ṛebbi i t-id-yennan, Ṛebbi-agi kat ur yettbeddil ara. Ṛebbi d win ay yellan zik, d win ay yellan tura, d win ara yilin azekka. Ṛebbi deg la justice-nnes ur ibeddel ara. Yeɛni, d tḥeqqit-is, mazal d aḥeqqi akken yella d aḥeqqi zik. Mazal d amekdi akken yella d amekdi zik, ad yili d amekdi i lebda. Tura ma yella neẓra, ass-agi aṭas n tmura, neɣ aṭas n yegduden yettnadin ad sxeṣren, neɣ ad weqmen yir, neɣ ad lḥun yir lecɣal, ad lḥun yir tikli, yir tikli. Ṛebbi yesɛa f leḥsab, akken i d-yessers, yeɛni lqanun-is neɣ la loi-ines, ẓer la justice-ines ur tzemreḍ ara ad tesɛeddiḍ. La justice n Sidi Ṛebbi, taḥeqqit-ines, wala budd ad teḍru. Aṭas n yemdanen tura i k-yennan zemreɣ ad nɣeɣ, donc ad ttwaṣreɣ, xaṭer neɣ ffreɣ, ulac win i yi-yeẓran, ttuselkeɣ, neɣ nɣiɣ ɣef isem n Sidi Ṛebbi, neɣ nɣiɣ ɣef isem n wagi, neɣ nɣiɣ ɣef, yenna-yak, s kra n tmenɣit yellan, tɛuṣa awal n Sidi Ṛebbi i d-yennan taxelqit-agi inu. La vie m'appartient. Tudert deg umdan inu. Ur s-yefki ara lḥeqq i umdan i wakken ad tt-yekkes wayeḍ. Akken tebɣu tiliḍ. Ur tesɛiḍ ara un statut kter n wayeḍ. Ixleq-aneɣ-d Ṛebbi akk d imdanen, ur sɛiɣ ara, ur zmireɣ ara ad fkeɣ lḥeqq i terwiḥt-inu, i wakken ad sɛuɣ tazmert akter n wiyeḍ, neɣ lḥeqq akter n wiyeḍ. Ur tesɛiḍ ara azref ad tawiḍ tarwiḥt n umdan nniḍen, axaṭer mačči kečč i t-id-ixelqen, d ayla n Sidi Ṛebbi. Voilà. Azref n temɛict neɣ azref n temɛict yettunefka-d akk i yegduden n tudert, i yegduden merra, i yal yiwen i d-yexleq Sidi Ṛebbi. Lameɛna, ma yella yezmer yiwen ad inaɣ, d Ṛebbi kan i izemren umi ara tuɣal terwiḥt. D netta, c'est le seul juste. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ass-agi nekkini sɛiɣ taḥeqqit n Sidi Ṛebbi, yefka-yi-d lameṛ, yefka-yi-d lameṛ i nekkini i wakken ad, yeɛni, ad d-serseɣ ɣef ddunit, am akken yella Ṛebbi, ddaw Ṛebbi d nekk i yellan, i nekk umi d-yefka lḥeqq-nni ad nɣeɣ imdanen. Tfehmeḍ? Tagi ulac-itt maḍi deg Tira Iqedsen. Ṛebbi acu d-yenna, Sidna Ɛisa Lmasiḥ acu d-yenna? Yenna-k usiɣ-d ad fkeɣ tudert-iw, yusa-d ad yefk tudert-iw, ad tt-yefk s lebɣi-nnes, ad yefk tudert-is, i wakken yal yiwen i t-yumnen yis ad yesɛu tudert i lebda. Amin. Ṛebbi yusa-d ad yefk tudert, amdan yettqellib ad s-tt-ikkes i wayeḍ. Donc, il faut pas dénaturer la nature. Ilaq ara s-nekkes i ṭṭbiɛa n Ṛebbi ayen yellan ines. Ṭṭbiɛa n Sidi Ṛebbi, amek s-qqaren, d tudert, d tudert i lebda, ur yezmir ara umdan akken yebɣu, ismi d-yusa, i s-yeɛǧeb, ulac Ṛebbi nnig Ṛebbi, ulac anezmar nnig El Shaddai, d netta kan i izemren ad d-yini ad xedmeɣ tagi neɣ ad xedmeɣ tagi. Wamma, tura nekni nettwali deg yegduden, aṭas n yemdanen ttqelliben ad beddlen tikli n wegdud, neɣ ad nɣen agdud nniḍen, axaṭer ttɣilin nitni axir, neɣ nitni umi d-yefka Ṛebbi taḥeqqit. Netta xaṭi. Tura Ṛebbi, ass-agi, azekka, mazal yettnadi-d ɣef wegdud-is, yessefqat-it-id, widak yumnen yis, widak ileḥḥun yid-s, widak ileḥḥun s tidet, s ṣṣfa akked Sidi Ṛebbi, yiwen ccɛer, yiwen akka, amek s-qqaren, ineẓd deg uqerru-nsen, ur d-iɣelli ara. Axaṭer? Axaṭer Ṛebbi yettḥarab-iten. Yeɛni yettḥesb-iten. Iḥseb-iten, iḥseb-iten Sidi Ṛebbi, yenna-yak, wigi d tarwa-inu, d tarwa xtareɣ nekkini, ma yella, labba, yeɛni, ak-d-yini, ad d-yasen, ak-d-yini akken ɣer acu, teẓriḍ, Ṛebbi d tasdarit-nneɣ. Ṣaḥit a Ɛli. Ad k-gezmeɣ, ma ulac aɣilif. Arǧu kan. Ad kemmleɣ kan awal ad t-id-kfuɣ. Ilaq ad d-tiniḍ awal-ik, ilaq ad tesɛuḍ awal-ik. Obligé. Ṛebbi d tasdarit-nneɣ, ɣas akken igduden merra, ils sont contre nous, yeɛni, bɣan ad, lameɛna Sidi Ṛebbi ur ten-ittaǧǧa ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Bɣiɣ kan, ma ulac uɣilif, ad d-kemmleɣ kan akka. Sidi Ṛebbi yenna-ak, ur ttaggadet ara amdan i izemren ad ineɣ lǧetta, lameɛna Lameɛna uggadet win i izemren ad yenɣ lǧetta, ad yernu tarwiḥt, ad ten-iḍegger i sin ar tmes. Ass-agi, a Dda Yidir, ma yuɣal-d ɣur-k i k-d-iniɣ, d acu-t lewṣaya s-tefkeḍ i umasiḥi, axaṭer mi d-teɣriḍ akka taseddart-agi tenniḍ-d, issufeɣ-iten-id si, akken ad d-tiniḍ, tura amasiḥi yumnen yeffeɣ-d si lexṣara-nni, yeffeɣ-d si ddnub-nni, ilaq ad iddu kan ar zdat. Ilaq ara ad imuqel ar deffir. Lewṣaya-k-agi i umasiḥi n wass-agi d-ittwalin tidwilin-agi, neɣ xas mačči d amasiḥi i d-iqesden ad ifk tudert-is daɣen i ass-agi i Sidi Ṛebbi, axaṭer akken d-nenna, ma tiliḍ di Sidi Ṛebbi, telliḍ di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tkecmeḍ tageldit ur nfennu, ur tettiliḍ ara d aberrani, akka i d-nebda. D acu-tt lewṣaya-k? Lewṣaya, d lewṣaya i d-yettekken deg wawal n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa yusa-d i wakken ara yefk ssebbel, ara yefk tudert-is, mmaren idammen-is ɣef umidag, i wakken ara ɣ-d-yefk leslak, i wakken ad nidir. Yekkes-aɣ-d si liḥala-nni n waklan n ddnub i deg nella. Nettɛic, zemreɣ ad d-iniɣ ccɣel, terbaɛt-agi yellan akka n Sudum d Gumur. Nella ccɣel izemren, yal wa ansa, deg wacu abrid yewwi. Zemren bla ameksa. Bla ameksa, ur nesɛi ara, nḍaɛ. Nteddu nxeddem lexṣara. Ɣef wakka i d-yusa Sidna Ɛisa ɣer ddunit, i wakken ara ixelleṣ seg umkan-nneɣ. Wama nuklal akk lmut, ulac aḥeqqi di ddunit, win ixeddmen abrid n Ṛebbi. Denben akk. Ddnub, lexlaṣ-is d lmut. Ɣef wakka i d-yusa Sidna Ɛisa ad ixelleṣ seg umkan-nneɣ. Yekkes-aɣ-d, akka am nekkni, akka am Luṭ i d-iffɣen si temdint-agi, lexṣara, ddnub, nekkni daɣen issufeɣ-aɣ-d si liḥala-nni n ddnub, ulamma nella mazal di ddunit, tura d acu ur nelli ara n ddunit. Mačči d ayla n ddunit. Ulamma nettɛic di ddunit, tura nella d arraw n Sidi Ṛebbi, d yessi-s n Sidi Ṛebbi. Ixelleṣ fell-aɣ, tura aql-aɣ yefka-aɣ tudert n lebda, ad nidir di ṣṣfawa, di lecɣal yelhan, wa nteddu di lumurat-is, di lebɣi-ines, am kul ass. D aya kan i zemreɣ, d lewṣaya i zemreɣ ad fkeɣ i gma, i weltma i d-yesmeḥsisen, ad nadin lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ur ilaq ara ad sɛun yiwet tiṭ ara yettmuqulen ar ddunit, yiwet ar Sidi Ṛebbi, neɣ yiwen uḍar deg ddunit, yiwen uḍar. Ṛebbi ur ibeqqu ara akkenni. Awal-is yenna-d belli ad d-tas twaɣit ɣer ddunit-agi. Ad d-yaweḍ wass i deg ara yenger. Acu i d-awal n Sidi Ṛebbi, yenna-d igenni d lqaɛa ad ɛeddin. Awal-iw ur ifennu ara maḍi, ur yettɛeddi ara. Ad d-yaweḍ wass, isbedd-as tilist i deg ara yenger kullec. Acu ama saɛd n win ad d-ikecmen, zemreɣ ad d-iniɣ, ar teflukt-nni am tin n Nuḥ, i wakken ad leslak. Tusma Sidna Ɛisa i d-yefka Sidi Ṛebbi i wakken ad isellek imdanen. Win ad d-yasen ar ɣur-s, ad yettwassellek. Win ad irewlen si ddnub-agi, si temdint-agi n ddnub, ad yuɣal ar tgeldit n Sidi Ṛebbi. Amin. Ata, ad yekcem ar unat, leslak i aɣ-d-issewjed Sidi Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ameslak n ddunit. Amin. Ali, ayɣer d imeslayen-agi d-yenna akka Dda Yidir, ayɣer meḥsub, d acu-tt ṣṣifa i yesɛa Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Mkul tikkelt ad d-nɛiwed ad d-nemmeslay, ad d-nini rewlet-d neɣ ḥewset-d ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wakken ad tettwaṣṣrem, alit ar teflukt-agi neɣ lbabur-agi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wakken ad tettuselkem. D acu-tt ṣṣifat i yesɛa Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Bɣiɣ ad tt-id-tiniḍ akka meḥsub i widak akka d-yettwalin akkagi, i wakken ad fehmen widak yura deg tudert-nsen, ad fehmen d anwa-t Lmasiḥ-agi. Ẓriḍ, Lmasiḥ, zemreɣ ad k-d-iniɣ d win yesɛan abernus. Win yesɛan abernus. Abernus n Leqbayel, neɣ? Zemreɣ ad tiniḍ d abernus n Leqbayel. D ucbiḥ. Parce que ayɣer ma yewwi-k-id ar ifassen-is, yerra-k-id gar ifassen-is am ubabat, ad k-d-iɣum s ubernus-is, ad k-d-yeddari. Tfehmeḍ? Acu yellan, yeɛni, nezmer ad tt-nefhem akka, xaṭer, amek s-qqaren, am akken c'est un exemple, ma yella tuẓleḍ-d ar baba-k, iḥerra-k-id akken gar ifassen-is, teẓriḍ, lxuf ad k-yekkes. Tesɛiḍ l'assurance. Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi d-yusa, yenna-ak, ɣelbeɣ ddunit. Tazmert n ddunit ur teṭṭif-it ara, même lmut ur teṭṭif-it ara. Tura muqel Sidi Ṛebbi amek yextar mmi-s ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mačči mmi-s ɣef leḥsab n lǧessa, lameɛna mmi-s ɣef leḥsab n ṛṛuḥ. Nekni ula d tura, mi, yeɛni, ncettel di Lmasiḥ, yeɛni am akken ad d-tiniḍ, neṭṭef di Lmasiḥ, yerra-yaneɣ d tarwa-s i d-ilulen mačči s lebɣi n tecriḥt, neɣ s lebɣi n wemdan, lameɛna s lebɣi n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Axaṭer leqsed-nnes, yenna-ak, ma akken i wen-d-siwleɣ, mačči axaṭer tellam tḥercem neɣ tfehmem. wasallam. Nekkni akk d imednuben i nella. Widak i d-yettwalin neɣ nekkni kif kif-neɣ akk. Tcerk-aneɣ yakk talsa n Adem. Donc neɣli yakk. Ulac win ak-d-yinin nekkini ur sɛiɣ ara ddnub. Nessexṣer yakk. Nesɛa tiṭ tessexṣer-aneɣ. Nesɛa imeslayen ssexṣren imdanen. Acu kan, asmi d-iqerreb ar Sidi Ṛebbi ar ɣur-neɣ, s wannuz, nenna-yas: "A Sidi Ṛebbi, ɛfu ddnubat-nneɣ, nendem." Akka yezmer ula d widak i d-yettwalin, zemren ad s-inin: "Nendem ɣef wayen nexdem, lexṣara, ass-agi nqebel-ik di tudert-nneɣ, ad tiliḍ d amsellek, axaṭer d keččini i ibubben taɛkumt-agi n ddnubat-nneɣ, ɣef ddemma-nneɣ, ɣef liǧal-nneɣ temmuteḍ, ass-agi nebɣa ad nɛac yid-k, axaṭer netta ass wis telt ayyam yeḥya-d si lmuta, yeɣleb lmut." Donc, la résurrection, yeḥya-d, yettɛac i lebda. Donc, yal yiwen ur yeẓri ara aniɣer iteddu. Axaṭer nhemmel kan, nleḥḥu kan, tamusni ulac, wi ɣ-iṣaren ulac, lameɛna tura yusa-d wi ɣ-d-iẓuren, yenna-ak-d: "Nekki d abrid, d tidet, d tudert." Abrid, tidet, tudert, akka i d-tenna di laṣel-is Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mennug netta ulac wayeḍ. Ihi, atmaten, a tiyessetmatin, imeslayen akk d-neqqar, i wakken kan ad nwali amek i tella teqsiṭ neɣ teqsidin di Lɛahd Aqdim, di zzman n Sidna Ibrahim neɣ n Sidna Nuḥ, akked wamek i tella tudert ass-agi di Lmasiḥ. Axaṭer tcudd-d tudert n yemdanen-agi f ay d-nehder, tcudd-d ar tudert yellan di Lmasiḥ. Kenwi yellan akka d-ittwalin tura, ldit tiwwura n wulawen-nwen, ad d-ikcem Sidna Ɛisa Lmasiḥ ar ɣur-wen, ad tafem lehna. Xaṭer xas ad tenger ddunit, xas ad d-teɣli tmes, xas ad d-neflen lebḥur, xas ad ḍrunt twaɣiyin, ma tellam di Ɛisa Lmasiḥ, ur tettaggadem ara. S kra imeslayen, ad s-iniɣ i Dda Yidir, ma ulac uɣilif, tzemreḍ akka ad tɛawneḍ atmaten i d-ittwalin, ur ssinen ara amek ad ẓẓallen, ad ten-id-tawiḍ akka, ad ten-id-tgidiḍ, i wakken ad ẓẓallen akked-k, ad fken tudert-nsen, ma bɣan ad fken tudert-nsen, axaṭer ass-agi d ass n leslak-nwen, d ass n lferḥ-nwen. Muqlet, ḍefret-d s kra imeslayen, Dda Yidir, ṛṛeḥma d talwit ad tili yid-wen. Ad ken-id-ɛerḍeɣ i wakken ad d-ɛawden imeslayen-agi deffir-iw. Mkul yiwen ad yeḥseb am akken d taẓallit-is, di texxamt-is neɣ deg uxxam-is, zdat Sidi Ṛebbi. Ya Baba Ṛebbi, aql-iyi ad d-aseɣ ɣer zdat-k. Ɛeqleɣ iman-iw d amednub i lliɣ. Uḥwaǧeɣ ṛṛeḥma-k, nneɛma-k ad d-ters fell-i. Ḥwaǧeɣ ad iyi-tessirdeḍ, ad izdigeɣ. Ḥwaǧeɣ ad iyi-teṣfuḍ s idammen n mmi-k ɛzizen, yemmaren ɣef umidag. Seg wass-agi d asawen, bɣiɣ ad k-fkeɣ tudert-iw, ad tiliḍ d agellid-iw, ad tiliḍ d win ara yettṛayen fell-i, ara yettḍebbiren fell-i, ad teččareḍ tudert-iw d ṛṛuḥ-ik, i wakken ara dduɣ di lumuṛat-ik, ad dduɣ di lebɣi-inek. Fkiɣ-ak tudert-iw, fkiɣ-ak tudert-iw kamel, a Sidna Ɛisa. Ad iliɣ d mmi-k, ad iliɣ d yelli-k, i wakken ara kecmeɣ ɣer tgelda-k. Kečč ay d-tefkeḍ tudert-ik n dayem, ad iliɣ si twacult-ik i d-tsellkeḍ s idammen-ik ɛzizen. Ad k-ḥemdeɣ, u ad k-cekkreɣ, ya Baba igenwan, ɣef leslak i d-tefkiḍ deg mmi-k ɛzizen. Amin. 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 Ma tḍefreḍ Dda Yidir deg imeslayen-agi, tẓullem taẓallit-agi, ḥṣu-ken Lmasiḥ ikcem-d ulawen-nwen, ad tilim di lehna, ad tilim d tafat n ddunit, ad tilim d lmelḥ n ddunit, ula d kenwi ad tbecrem lexbar n lxir, axaṭer ayen i ken-yettraǧun deg igenwan d rrbeḥ ur nfennu, d rrbeḥ ur nettfak ara, d lferḥ ur nfennu, d lehna, tin ay yettnadi umdan di ddunit-a ur tt-ittaf ara, lameɛna ad tili i lebda yid-wen. Ma teḥwaǧem kra, leqraya, teḥwaǧem DVD, teḥwaǧem Linǧil akka s tmaziɣt neɣ s taɛrabt, arut-aɣ-d ar tedwilt-agi, ad wen-t-id-nceggeɛ s lferḥ ameqqran. Di leɛḍil, qqimet di lehna, ar tikkelt nniḍen.